Pertama, tanyoe nyoe pakon tapeugét acara nyang lagée nyoe, karena tasadari droe adalah manusia. Manusia nyoe, tanyoe jeuet keu manusia kon ateueh reuncana droe. Seuluruh makhluk meunyoe takalon jeuet keu makhluk kon reuncana droe. Tanyoe jeuet tapeurasa droe keudroe teuh. Tanyoe jeuet keu ureuëng lagée nyoe keu reuncana droe teuh. Ya kan? Hana reuncana tanyoe. Peurtama, jeuet keu manusia. Nyan nyoe tatanyong bak manok, jih meunan si, lôn kon droe keu reuncana manok. Thée-thée droe ka jeuet keu manok, ka jeuet keu kaméng. Mai kaméng, mai manok, lahé bak manok, manok. Tanyoe karena lahé bak makhluk manusia, maka tanyoe jeuet keu manusia, tapi hana reuncana droe teuh. Oh, tapeugah peue geureuncana lé ureuëng chik, ureuëng chik hana geureuncana cit. Ha, pane hana geureuncana? Karena manusia hana cipta manusia, manok hana cipta manok. Seandai jih manusia nyoe cipta manusia, hebat that manusia nyoe. Sigoe-goe jeuet peugét manok. Ya kan? Hai watée hana manok, nyoe kali nyoe. Tapeulahé manok, bék tapeulahé ureuëng, tanyoe hana manok. Ka han jeuet kan? Tanda tanyoe kon buet tanyoe mandum. Cuman Allah neujadikan manusia sebab bagi lahé manusia laén. Neujadikan binatang sebab bagi lahé binatang laén. Nyan sunatullah, cara Allah neuciptakan makhluk. Kemudian tanyoe sadar, tanyoe udeb nyoe, di saat udeb na sebab, yaitu jantong berdetak. Hai pumpa jantong teutabé-tabé. Nyan jantong nyan ipumpa meuthôb-thôb nyoe, nyoe taengkol keudroe teuh. Hana kan? Na tapeuudeb keudroe teuh jantong nyan? Hana, teungoh-teungoh jih ka udeb cit. Nyoe kan? Hana ureuëng maté tuwoe geupeuudeb jantong ka. Ha, tuwoe geuculok cok jantong ka meuninggai geuh. Hana. Jadi mulai phon jih berdetak jantong geutanyoe sehingga menjadi sebab udeb, sampai berhenti juga kon ateueh kuasa tanyoe. Tetapi, saboh sisi tanyoe beruntung diciptakan jeuet keu manusia. Ha. Lheueh nyan Allah neuciptakan bumoe dan asoe bumoe untuk manusia. Alladzi ja'ala lakum ma fil ardi jami'a. Allah menciptakan untukmu apa yang ada di dalam bumi. Arti jih neuciptakan tanyoe makhluk nyoe, yang namanya manusia, kemudian neuciptakan bermacam fasilitas untuk tanyoe manusia. Sehingga nyang takalon ureuëng pajoh leumo, leumo hana pajoh ureuëng. Nyang meunan? Ha, meunyoe ipike-pike lé leumo, weueh até. Ipike lé manok, weueh. Karena jih jeuet keu manok ipajoh-pajoh lé ureuëng. Han weueh. Tapi jih kiban peugah teuma, ilôn ka jeuet keu manok tukang toh-toh boh ipajoh lé ureuëng. Ha. Ha, na aneuk pih ipajoh lé ureuëng. Meunyoe iseumiké weueh até jih. Tanyoe tukang aneuk, ijaga aneuk, ipeulara aneuk, watée ka rayeuk ka tajak peubloe lé geutanyoe ureuëng. Ya kan? Nyang ijak-jak awak peurumoh geuyue aneuk droe, geupeugah manok. Ha. Peubloe aneuk droe. Asai ka mulod ka khanduri ka korban jih. Ka na meuho peurumoh, ka na meuho lakoe, mulod. Korban watée mulod. Ha. Cuma kiban tapeugah jih jeuet keu makhluk. Boh ka watée lagée nyan naseb, kira-kira peue seunang jeuet keu ureuëng, peue seunang jeuet keu binatang nyan? Sepintas bahagia tanyoe jeuet keu manusia. Seunang. Tukang pajoh manok, tukang pajoh kaméng, tukang pajoh eungkôt, hantom pajoh deh. Dia tukang pajoh jih. Saboh sisi bahagia. Tetapi peureté Saidina Umar, Saidina Abu Bakar selalu berucap, peureté ureuëng nyan peue geukheun, Seandai jih lôn jeuet keu binatang mantong jih sie ipajoh, cukup bahagia. Watée geukalon naleueng, seandai jih lôn naleueng, leupah bahagia. Ipajoh lé binatang. Tapi apa boleh buat, sudah jadi manusia. Cukup meurisiko. Tanyoe na meunan itimoh pikeran nyoe? Hana. Pakon keu jeuet hana meunan? Pikeran tu'ét nyoe. Karena tu'ét pikeran, ngeut. Na ngeut. Peue sabab ngeut? Itanyoe nyang deuh nyang toe-toe, hana deuh nyang jiôh. Peurtama, Allah lam Al-Qur'an peue neupeugah, "Innal insana lafi khusr." Bah sungguh manusia sungguh dalam keurugian. Rugoe. Jeuet keu manusia nyoe rugoe. Hana geupeugah jeuet keu manok rugoe, jeuet keu leumo rugoe, jeuet keu ureuëng rugoe. Pakon? Di depan ada neraka. Di depan ada kehidupan alam barzakh nyang berpotensi jeuet keu lubang neraka. Lheueh nyan na alam mahsyar ribuan tahun. Masa depan manusia hana akhé meunyoe ka jeuet keu manusia. Tantangan cukup berat ke depan. Akan berhadapan dengan neraka dan syurga. Tapi binatang laén hana. Teuka geudikai pajoh lé ureuëng, selesai. Paléng na bangkét sigoe teuk di uroe akhirat untuk geutegakkan keadilan antar sesama manusia, sesama binatang. Untuk peuadé sigoe teuk, nyang tukang ilanya balek ilanya. Lheueh nyan jeuet keu tanoh. Watée nyan asoe-asoe neuraka nyang siap-siap tamong lam neuraka, ureuëng-ureuëng nyang hana iman, neupeugah lé Allah lam Al-Qur'an, "Laitani kuntu turaba," seandainya aku jadi tanah, cukup bahagia. Beulagée binatang bunoe watée ka jeuet keu tanoh, nyan hawa beujeuet keu tanoh, berakhir kehidupan, tetapi hana berakhir. Maka hati-hati jeuet keu manusia. Nyoe kheueh sabab ureuëng nyan, ureuëng nyang paleng gét-gét nyan, watée geuteupeue peue risiko jadi manusia ke depan. Seandainya aku jadi batu, lebih bahagia. Hana neuraka di depan. Maka nyoe kheueh Allah neupeugah lam Al-Qur'an, manusia itu rugi jadi manusia. Man kiban ruman? Meumada ngon tapeubri gen droe teuh. Hana meumada. Peue gadoh taseusali, hana meumada. Tetapi harus cari cara supaya jangan rugi. Maka Allah peugah lam Al-Quran, supaya ngat bék rugoe jeuet keu ureuëng, nyoe geutanyoe harus mampu tapastikan beuna bak geutanyoe peuet peukara. Meuhan rugoe beuna peuet peukara. Meunyoe han ék tapeusukses peuet peukara, lebih baik tidak pernah dilahirkan oleh ibu, atau lebih baik mati kecil sigohlom balek, cukup bahagia. Seandai jih mati roh manyak, hana lé, hana hék bak tapeujuang. Ka pasti tanyoe keunan syeuruga ilée. Oh, tateukeudi tamong syeuruga hana pangkai, pokok jih ada hana pangkai lam syeuruga, jeuet keu preman lam syeuruga pih jeuet sit. Hana sapeue na tanyoe. Tapi hana tamong lam neuraka. Ma dak preman-preman lam syeuruga. Ma meunyoe rhot lam neuraka? Hai kana hana ama, maté watée maya. Tapi maté watée manyak nyan kon pilehan tanyoe. Tiba-tiba tanyoe menjadi baligh, menjadi hamba yang bertanggung jawab. Nyan ka mulai meuresiko. Keujeuet meunyoe geutanyoe sadar, na iman, uroe nyoe cukôp yo teuh keu maté. Yo keu maté pakon teuingat desya, gohlom amphon, ibadat le tatinggai. Keu nyan, Teutatanyong bak ureuëng, "Droeneuh kiban keuadaan seulama udeb lam donya?" "Droe ku mulai manyak, ku susah, ku teuntreuk. Hantom teunang, kôb jai masalah, na saja masalah. Jameun gohlom ku meukawen, ku pike barô seunang, teuh lheueh muphom dara barô." Ya, iya inong pih meunan sang barô bahagia, meunyoe kana linto, watée ka lheueh na pasangan, Ka peugah menderita. Teulah ku meukawen ngon jih. Watée nyan ya agam ka deuh peurumoh gob leubeh gét, nyang inong ka deuh lakoe gob leubeh gét, lakoe gét nyan meunyeusai. Ka susah lom. Bak reuncana jameun geumita seunang ngon na lakoe dudoe, lakoe nyan sabab susah. Jameun geumita seunang watée na peurumoh, nyan keuh peurumoh nyan tukang peususah. Tahu-tahu goe geujai seurapa geutabé-tabé. Keu jih na saja masalah. Boh watée lagée nyan kiban teuma meunyoe susah na sabé-sabé neumaté keudeh, lôn maté pih hana lôn tijeuet. Udeb susah, maté hana tijeuet. Maka leupah stres deh. Ya kan? Maka, peugah lé Tuhan lam Quran, sabé tadeungoe-deungoe. Rugoe jeuet keu ureuëng. Barô hana rugoe, pastikan peuet peukara. Peurtama, illalladzina amanu. Pastikan tanyoe beriman, na iman lam dada. Maka ulama geupeumudah bak manusia, geupeugét rumusan-rumusan ileumé nyang menghasilkan iman semudah mungkin. Sehingga ulama jameun untuk mangat paih ju ureuëng mita iman geupeugét rumusan iktikeuet 50. Nyan geupeumudah. Sabab iman nyan na lam Quran, na lam hadis. Meunyoe geujak lôb Quran, geujak lôb hadis bak geutanyoe, mandum, rab mandum ureuëng hana iman dudoe. Pagat tuoh lôb Quran keudroe, meucén kadang hana geuturi. Maka geupeumudah lé ulama. Pastikan ileumé tauhid atau kheun tauhid fardhu ain, ileumé fardhu ain nyang hanjeuet han. Nyan ilée langkah phon bék rugoe mangat bahagia dunia dan akhirat. Meunyoe na iman lam dada, seulamat trok uroe akhirat, tateukeudi tamong lam neuraka na teungoh. Na akhé. Theun han ék, tapi na akhé. Meunyoe hana iman lam dada, untuk selama-lamanya dalam neraka, na'udzubillah. Kenapa aku jadi manusia? Kehidupan dunia hanya jadi sebab untuk jadi penghuni neraka. Karena hana iman lam dada. Nabi neukirém lé Allah jeuet keu rasul, neuberjuang dengan segala kepahitan, dengan segala resiko, nyang inti jih mangat na iman lam dada. Geutanggong resiko, geukorbankan segala kehidupan, macam tantangan untuk na iman lam dada. Maka, Langkah peurtama watée geupeurintah lé Allah keu sidroe peumimpin rumoh tangga, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai ureuëng-ureuëng nyang beriman, selamatkan dirimu dan keluargamu dari api neraka. Nyan beumbayang ilée phon. Sukseskan iman di dalam rumah tangga. Iman dirimu, iman keluargamu. Maka nyan tugas pemimpin rumah tangga. Aneuëk nyan lahé peunyeubab jih ureuëng chik. Meunyoe ureuëng meuiman watée lahé aneuëk, pasti geukalon tantangan jih. Peu kheueh ék lôn warisi iman keu kah aneuëk? Kah ka lahé. Keuneuk peuen phon. Kadang-kadang tanyoe manusia leubeh susah teuh nyoe, nyoe pat iduek peue ipajoh singoh aneuëk lôn. Susah teuh keudeh. Hai adak muphom that ipajoh ujong maté cit. Malah meunyoe le peue ipajoh leubeh bagah maté. Peue nyang na ipajoh ka bagah keumai. Hana resiko. Tapi nyoe resiko hana iman lam dada. Peue lom udeb tanyoe uroe nyoe. Meunyoe hana biet, tauroh keudroe teuh, meunyoe salah-salah peundidikan, hai rumpok iman. Sehingga payah uroh keudroe, payah peurunoe keudroe. Tajok bak sikula pih kon nyan nyang ipeupeunténg. Tajok bak peundidikan modern pih kon nyan nyang ipeupeunténg. Dumpeue laén dumpeue jeuet i. Peue laén. Nyang hana glang keu tauhid. Nyang keudua, ileumèe nyang wajéb-wajéb laén, ileumèe nyang meuibadat wajéb, ileumèe teuntang keuhidupan teuhaleue teuhareuem nyang fardhu ain, nyan pastikan ilée. Nyan langkah selamatkan diri dan keluarga dari api neraka. Ma alhamdulillah uroe nyoe. Mantong na para ulama nyang komit geupeurunoe ileumèe nyoe. Teutapi kadang-kadang umat nyang hana komit jak meurunoe. Karena dah ulée geuseumiké keumeupeuet saja-saja. Masa depan lebih baik, jaminan hidup. Nyang keuh nyan lah ulée. Ada jak na jaminan udeb, nyang udeb pane na teujamin, kan maté cit. "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Allah neupeurintah bak Nabi Muhammad, "Hai Muhammad, katakan, mati yang selalu kamu lari dari kematian, ingin menghindari dari kematian, fa innahu mulaqikum, mati itu akan menemuimu." Pasti maté. Memang ya teuka maté, tausaha bèk maté, tapi pasti maté. Jadi, nyang paleng peunteng jaminan maté, iman, ileumèe. Nyan jaminan keumatian. Jaminan hidup seulama gohlom trok ajai sabé udeb teuh. Na ureueng hana po pajoh, teubapo-bapo, taeu hi geuh. Bapo-bapo meunan pih jeuet keudeh, tapi taeu hana maté-maté geuh. Ié ureueng jih sehat keudeh, dah deungoe innalillahi wa inna ilaihi raji'un, ka meuninggai bah. Nyang duek-duek. Ya kan? Maka kata Nabi geupeusadar nyoe. Jadi pastikan iman. Yang kedua, wa amilus salihat. Ureueng nyang beuramal saleh. Untuk taturi amal saleh, beuna ileumèe teuntang amal saleh. Ileumèe di, ileumèe ibadat, ileumèe haleue hareuem. Nyang beuna di ileumèe. Nyang keulhèe, watawasau bil haq. saling mengajak orang kepada kebenaran dan kebaikan. Arti jih, geutanyoe selalu melakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Geutanyoe menjadi sumber tegaknya kebenaran dan hancurnya kebatilan. Selalu ajak orang kepada kebaikan. Saling mengajak, saling tawasau kan saling. Geutanyoe kon preh gob ajak tok, gob tajak silé geutanyoe. Saling. Wa tawasau bis sabr, dan selalu mengajak orang dengan kesabaran. Pastikan lagée nyan kehidupan nyoe. Meuhan lebih baik tidak pernah lahir ke dunia. Arti jih peue? Meunyoe iman berfungsi, pasti udeb nyang paleng bahagia di saat mampu tapastikan na iman, sukses membangun iman dalam dada, sukses tajadikan agama sebagai kehidupan, artinya selalu beramal saleh di dalam waktu-waktu tajalani kehidupan. Yang kedua, geutanyoe menjadi kelompok yang mengajak kepada kebaikan dan mengajak kepada kesabaran. Peue makna sabar? Tetap tegar di atas aturan syariat, han bergeser. Sepahit apapun, sebeban apapun, tetap kehidupan tanyoe tasesuaikan dengan rumusan agama. Walaupun penuh beban, walaupun korban, tu kheun saba. Makna saba, komit di ateueh qawanin syar'i. Ha, qawanin syar'i, komit di ateueh kaidah-kaidah syariat. Mandum buet tapeubuet, tapeusesuai ngon agama. Maka ileumèe haleue hareuem lam keuhidupan beumuphom. Meunyoe geutanyoe ureueng meukat, beuna ileumèe haleue hareuem meukat. Watèe tameukat, kon seukeudar tatu'oh bloe 10 peubloe 15. Hanya keu laba tok. Cara jih beuhaleue. Nyan adak hana laba donya, laba akhirat. Na ureueng geutamong syeuruga bak geumeukat-meukat teuh. Pakon bak geumeukat tamong syeuruga, taeu bangkrot lagoe watèe geumeukat. Peue han bangkrot han geutem pajoh hareuem. Tapi meurumpok phala. Nyoe nyoe taseumeungeut le laba. Tapi geupeugah lé Allah, han geubi seumeungeut. Han geubi zalimi gob, ka keuh ilong, lôn patéh ata Allah peugah, neugantoe lé Allah jauh lebih besar. Ya, nampak itu kehilangan keuntungan dunia, tetapi sebenarnya keuntungan lebih besar neugantoe lé Allah nyang han sanggob tabandeng. Singoh meunyoe watèe ka maté, hawa taneuk meukat-meukat lom lagèe nyan. Pun mita kaya keu kuat mita pahala. Watèe na godaan, hadapi godaan, sabar. Allah han neulupakan keubaikan tanyoe. Peue nyang ka neuyue lé Allah nyan akan neuimbangi, neubala lé Allah. Han neusia-siakan keubaikan nyang dilakukan lé hamba. Meunan cit ileumèe peue laén beuna, ka meukawen, nyan beuna ileumèe rumoh tangga, ileumèe agama. Bèk meukat meukawen laju. Ureueng chik meunan cit, watèe na aneuk bèk ka geupeukawen laju. Dudoe rumpok neuraka gara-gara tapeukawen nyan. Hai na aneuk inong jeuet keu peurumoh, kareuna hana tapeurunoe, ka duraka ngon lakoe. Dudoe dosa jih tamong lam neuraka kareuna duraka ngon lakoe. Pakon hana salah peurunoe atawa hana geupeurunoe aneuk. Meunan cit na agam watèe geupeukawen ngon inong gob, aneuk inong gob. Ka diilanya aneuk inong gob. Kareuna hana geupeurunoe. Teuh hak dan keuwajéban haleue hareuem. Maka nyan wajéb beuna ileumèe. Meuhan geutanyoe han tatu'oh beuramal saleh lam keuhidupan rumoh tangga. Kainan na amal saleh sinan, amal saleh lam keuhidupan. Bék bak seumayang paih doa seumayang. Dudoe bak iéleumé watée tameukat hana paih lé. Taseumayang bérée geude, tarekat-tarekat na. Watée tameukat habéh ré tailanya gob bak tamita laba. Watée lam rumoh tangga ka meuzalimi pasangan. Tanpa hak, han sesuai lagée atoran rumoh tangga. Maka nyoe kheueh dudoe tateupeue peue neupeugah lé Nabi watée ban-ban neutreun Isra Mi'raj. Peue neupeugah lé Nabi, nyang le asoe neuraka fukara, ureuëng gasien. Dudoe teumakot sahabat. Peugah nyang le ureuëng gasien, seumeuntara sahabat kok ramé ureuëng gasien. Fakir mal ya Rasulullah, peue gasien harta ya Rasulullah? Kon, peugah. Fakir iéleumé, miskin ilmu. Artinya miskin ilmu agama warisan Rasulullah jauh lebih beresiko daripada miskin harta. Resiko miskin ilmu jangka panjang, resiko miskin harta sebatas kehidupan dunia. Karena susah gasien di donya na akhé, gasien harta. Susah-susah dunia berakhir dengan kematian. Seunang dunia berakhir dengan kematian. Dek lok tamita harta, ka kaya, boh ka, watée lheueh kaya peue lom ma. Hai adat ureuëng kaya that, watée geupajoh bu keu saboh pruet hi. Nyo kan? Peue watée geusok bajée, ka ubé paih tuboh sit. Keu hana ureuëng kaya 10 lapéh geusok. Sok-sok uem ugob tu. Dak le that bajée. Teutapi, meunyoe gasien iéleumé, nyan gadôh tigo, gadôh fungsi. Karena meurumpok syeuruga pat tamita, hinoe donya. Meurumpok nuraka pat meurumpok, hinoe donya sit. Maka geuutus rasul, geumé agama supaya mangat tateumé keubahgiaan abadi, tatuoh mita hinoe donya. Maka phon sukseskan ilmu. Yang kedua, amal. Amalkan ilmu. Ha. Yang keulhée, han sép ngon droe teuh göt. Ya. Payah ajak gob bak peubuet göt dan tham gob bak peubuet brok. Meunyoe na gob peubuet brok hana tatham, seubatas keuwajiban, dan keubaikan hana taajak, nyan kadang menjadi dosa bersama, walaupun dosa orang lain. Ureuëng laén hana jituoh seumayang, geutanyoe tatuoh, han tapeurunoe. Nyan menjadi dosa bersama. Ureuëng jih berdosa, geutanyoe nyang han tapeurunoe pih meudosa. Na ureuëng laén han tem seumayang, hana tajak jih seumayang, tabiarkan jih hana seumayang. Hai tanyoe hana dosa, hana taseumayang. Tapi tabiarkan jih hana seumayang, ka rhot keu dosa tanyoe. Karena dosa, watawasau bil haq. Hana talaksanakan uroe. Itu lewat amar ma'ruf nahi mungkar, han sép ngon saleh droe teuh. Tanyoe malem that le iéleumé taduek keudroe di rumoh. Ureuëng ngiring rumoh iéleumé peulaén hana glah, hana tayue meurunoe dan hana tapeurunoe dosa. Sidroe peumimpin rumoh tangga ureuëng agam lakoe, gobnyan na geuseumayang, peurumoh hana seumayang, dosa peurumoh rhot keu gobnyan dilom. Nyan hana dosa hana seumayang droe, tapi dosa nyang na lam rumoh tangga nyan menjadi dosa bersama. Na aneuk meunan cit teubiarkan jahé. Oh, ilong nyang meunan hék that, that beuop lagée. Hana peue-peue. Hana peue-peue that beuop, tamong nuraka nyoe mantong. Bak meunan-meunan gob tamong nuraka aju keudeh, hana masalah. Silakan. Cuman soe hék. Maka neupeuingat lé Allah lam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah." Hai ureuëng beriman, bék sampai gata binasa gara-gara harta dan gara-gara keluarga. Sehingga jiôh ngon Allah, tuwoe keu Allah. Maka, pertama, sadar resiko jeuet keu manusia. Yang kedua, harus kembalikan kehidupan nyoe kepada pola udeb. Pastikan lam kehidupan nyoe tanyoe iman na lam dada. Yang kedua, amal saleh dalam arti geutanyoe beuna ilmu untuk dalam beramal. Yang keulhèe, saling mengajak orang lain kepada kebaikan dan juga komit tahan beban di dalam kebaikan, itu tetap sabar, saling memberi semangat. Nyan tugas lam udeb lam donya, nyan baru hana rugoe. Meuhan rugoe. Soe peugah ata nyan? Allah peugah. Man na deungoe, peue hantom tadeungoe. Ulôn nyoe na taseumayang taraweh, tapi tadeungoe. Hai ayat wal asri, wal asri innal insana lafi khusr. Demi masa, neumeusumpah Allah. Innal insan, sesungguhnya manusia. Lafi khusrin, sungguh dalam rugi. Pun inna bi lafi khusrin, lam ibtida gitu lah. Nyan keubiet-keubiet geupeuyakin, hana droe peugah beuyakin, bèk ngeut, ka patéh lôn kata Allah. Rugoe ka jeuet keu ureueng. Bèk rencana ya protes Allah. Ma nyang peugöt lôn ureueng kan droeneuh cit. Ya. Hana jeuet taprotes Allah. Ma Allah geupeugöt tanyoe manusia, tapi geupeugah rugoe. Nah. Hana rugoe jeuet keu binatang. Tapi, baru bèk rugoe, ya, beubeutôi-beutôi jeuet keu ureueng, bèk tikanggan. Maksud jih kiban beutôi-beutôi jeuet keu ureueng, bèk tuboh ureueng akai lagèe awak jih. Nyan leubeh gèt jeuet keu awak jih jeuet mantong. Hana bahaya. Soe bahaya, tanyoe jeuet keu ureueng lagèe leumo ngon jeuet keu leumo. Meunyoe lheueh muphom that tanyoe, ka leubeh gèt jeuet keu leumo ju keudeh. Nyang bahaya ureueng lagèe leumo. Hai, iman that, ileumèe hana, ibadat that, lagèe leumo ju. Kiban makna lagèe leumo? Cari makan, lanjutkan keturunan. Mita eumpeuen, mita keturunan. Kawin aja dua, ada aja lah boleh ke. Meunyoe tok éh nan, maka saban awak jih, awak jih cari makan, tanyoe cari makan. Ha. Hai meunyoe bak mita eumpeuen, kan carông awak jih ngon tanyoe. Meunyoe bak manök, soe carông awak nyan ngon tanyoe? Nyoe rot manök, soe carông awak nyan ngon tanyoe? Carông awak nyan. Ya kan? Hai sikalon. Sikalon buet mantong, na ijak sikula perawat. Hai na mak bidan ni, hai ni, hai manök ju keuroi kok jai aneuk, na tanyong soe bidan, hana payah bidan-bidan tadi. Rot sisi nyan lheueh keu awak nyan. Mita eumpeuen manök. Meunyoe tanyoe saban ngon awak nyan rugoe, maka lebih baik jadi binatang ketimbang jadi manusia macam binatang. Ha, wah, manusia paling brok, ulaika kal an'am, wah. Hana pakai akai, hana berfungsi akai. Brok akai jih wajar, sikula tan sapeue hana. Nyoe tanyoe na sikula, na pendidikan. Mak pih makai, yah pih makai. Masa lagèe awak jih. Maka geupeutreun Rasul lé Allah supaya manusia ini jangan seperti mereka. Ha, karena resiko jadi manusia. Maka malam nyoe nyang tapeugah nyoe keu na ba ayah tu. Hada Allah lam Al-Quran, "Wal asri innal insana lafi khusrin." Renungkan itu. Ndak ada cara lain selain pastikan beriman, beramal saleh, dan mengajak orang lain pada kebaikan dan tegar Bahwa sepahit apapun di dalam melakukan kebaikan-kebaikan dan tetap dalam Islam dan dalam agama. Bék gara-gara mita kebahagiaan hidup, hancur masa depan abadi. Udeb lam donya nyoe kon teumpat mita seunang, tapi teumpat peujuangan. Cuman na seunang, alhamdulillah, hana seunang, biasa. Meunyoe peureulée beuseunang, jak tamong lam syeuruga hai beudeh. Ladôm di buleuen nyoe mengeluh. Mengeluh nyang lakoe, mengeluh keu peurumoh brok akai, nyang peurumoh mengeluh keu lakoe brok akai, nyang mengeluh keu syedara brok akai, mengeluh keu ureuëng laén. Hai, lam donya nyoe cit lagée nyan inoe. Inoe lam donya nyoe man ka meusapat asoe neuraka ngon asoe syeuruga beuh. Nyang gét-gét nyan asoe syeuruga. Nyang brok-brok asoe neuraka. Maka tanyoe harôh siap beurhadapan ngon asoe neuraka. Kok brok akai. Iya. Maka urat tanggung disakiti, jangan menyakiti. Meunyoe peureulée keu seunang tamong lam syeuruga aju keudeh. Insya Allah ideh ureuëng paih gét-gét akai. Hai ureuëng gét-gét akai, keudeh meusapat lam syeuruga keudeh mandum. Meunyoe inoe cit ka meusti lagée nyan. Ha, nyoe lam donya nyoe. Bék mita-mita seunang lam donya nyoe. Sitan. Ad-dunya darul mihan. Cuman seunang keudroe hana peue-peue. Meunyoe bit tamita seunang, bit susah teuh. Keucewa teuh. Cit hana ju seunang. Cuman teuk meurumpok seunang, nyan peue, nyan bonus, bonus. Ka lheueh seunang udeb lam donya nyoe, nyoe ureuëng peugah susah, dia kata jalak tu. Ya kan? Cuman na peugah, "Droe mulai ma, droe mulai manyak, aku sampai tuha, aku sabe-sabe seunang, hana keunoe susah." Nyan hireuen tu. Meunyoe peugah susah, lagée tu jalak tu. Jadi kan dulu ga. Pulang tayong bak akhé donya, ureuëng leupah brok-brok akai. Ya kan? Ka paih rumoh, han paih ngon jiran teuh, brok akai jiran teuh. Brok akai ureuëng geuring rumoh. Pokok jih hana meurasa sagai teuh udeb lam donya nyoe. Cit meunan jih. Cuma bék tapike kata nyan, bék na reuncana jak ubah donya nyoe keu syeuruga. Kiban cit ubah donya nyoe teumpat mita syeuruga. Ha, meunyoe hana jadikan teumpat mita syeuruga, dunia bagaikan neraka. Ha, maka kehadiran Rasulullah neumé agama itu nikmat. Man ka hana pek bulat muphom dalam peugah Meulayu kan? Ya kan? Untuk tapeubuet ata nyan kan kampung. Nyang hék pu ubah akai nyang kana. Akai ka idong ya. Ya, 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 itu yo tantangan yo. Ha. Ubah akai. Sabab akai nyang kana nyan, nyan lagée ureuëng ka keunong virus na. Ha, keunong virus nyan payah vaksin lé. Ya, baru ubah akai nyang kana. Seulama hana siap ubah akai nyang kana, teutap geusot teuh. Pajan ubah? Inoe aju. Nyan na rugoe taduek malam nyoe. Ya. Lheueh nyoe ka seubarang balek göt nyoe akai. Pakai pajan phon gak akai. Lheueh malam nyan, malam Jumat nyan. Ya, na rugoe taduek malam nyoe. Man meunyoe lheueh nyoe saban lagée sigohlom nyoe. Hai, laba na pahala malam nyoe. Na ti. Pih ubeut pahala jih. Ya kan? Tapi merubah kehidupan lebih baik itu keberuntungan. Cit keu robah. Nyan sibuleuen mantong, pulo gah meunyoe trok 6 buleuen ék beurtahan istiqamah, selalu akan menangis, "Kenapa saya tidak dari dulu seperti ini?" Baru menyesal. Ha, tetapi hék that bak mulai. Sabab itanyoe idaya lé syaitan. Nyan ka lheueh deungoe, nyan ka beutôi nyan. Man kiban cara, insya Allah. Lheueh-lheueh nyoe kupeugét droe ku. Nyan meunyoe ka lheueh-lheueh nyoe nyan ka hana. Kiban inoe aju. Meucirat tarubah. Peue tapeubuet, peubuet nyang mungken-mungken ju. Mulai nyang mungken-mungken ju ilée. Toh ya sie-sie ju ilée. Nyan insya Allah bereh. Tapi bék peusingoh. Meunyoe ka peusingoh, ka lheueh tapeudom, bak jaga teungeut, ka laén lom. Malam nyoe ka seumangat, ka beres, nyan ka beutôi lagée nyan. Nyoe ka beres, nyoe ka kutem keuh. Pajan ku, nyang keuh nyoe keuh le-le kumukoh nyoe. Ya ka, ka beusangkot keudeh tu. Pula na sinyak peugah, bah rayeuk sinyak-sinyak ilée nyan ka janjan, ka hana aju. Tupreh rayeuk sinyak. Mu pajan rayeuk? Kan? Hai, meunyoe mai mantong sehat, bu mantong sehat, bu pajan na nyang rayeuk. Aduh, tapreh-preh nyan. Rot ka maté, pulang rawét nyoe keunong corona tu, ka maté teulak. Jadi, dia bèk susah nyoe, nyoe, ya, bèk sibuk keudeh bak yo keu maté bak virus corona. Hai, memang tajaga droe teuh beuseuhat. Tapi meunyoe nyan sibuk jaga beuseulamat bèk maté, beuseulamat maté leubeh penting. Artinya selamatkan iman. Mati awal dari kebahagiaan. Mati lam iman. Itu jauh lebih penting. Ha, meunan ka jeuet nyan, wallahu alam. Tatamong sisi keudua. Sudah maka lazim geutanyoe ucapkan kepada ayah almarhum geutanyoe nyang ka lheueh geusampaikan kata-kata mau'izah. Semoga bermanfaat bagi geutanyoe bandum. Cuma sambil ayah berehat sejenak dalam geupeureulée huköm, geutanyoe nyang na ingin untuk dan teumanyong pola-pola dalam kehidupan geutanyoe, supaya ayah leubeh mungkin geubri motivasi-motivasi geutanyoe dalam kehidupan nyoe bebas untuk geutanyoe teumanyong bak ayah langsung, soe na rencana, kamoe bri keupada ureuëng agam ilée untuk nyoe jaroe. Soe na rencana teumanyong, peue nyang na heuet, meunyoe teumanyong teungoh, apa nyang serta moto tadi, ujeuen nyan nyang meurumpok ngon ayah. Nyang malam nyoe, peue na peureulée geutanyoe teumanyong ayah, silakan. Teban. Bèk malée-malée. Nah, teumanyong. Ayah, silakan. Ini. Jeuet, nyang apa? Kita nyang jauh, Nabi. Tengah kita mikir, nah, apa yang ini. Ka bèk resmi-resmi that tadi. Kita duduk biasa aja mantong. Bèk tegang-tegang. Nah. Oke. Supaya bèk seungab acara leubeh luwah geusampaikan lé ayah. Soe na teumanyong. Ureuëng-ureuëng inong, nyang teumanyong ngon aku, nyang jaroe, nyang gomeh, soe na teumanyong? Enggak. Di saboh bak gomeh. Nampak? Nampak nah. Meugadôh deungon ureuëng nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Jadi, ya, pengajian nyang keujih na, tapi ureuëng hana ramé. Peue nyang jeuet dosa bersama, memang di meuseujid na ureuëng nyang jeuet, tapi ureuëng hana di gereja. Peue nyang jeuet dosa bersama, sekian lima menit. Meunyoe ureuëng barô dosa hana geumita iéleumé apabila gohlom glah iéleumé wajéb. Nyan wajéb mita iéleumé. Arti jih keujahilan iéleumé dasar nyang wajéb, nyan keumungkaran. Membiarkan keumungkaran nyan tanpa talakukan amar ma'ruf nahi mungkar, nyan dosa. Teuma ureuëng meunoe contoh jih, igeuhnyan hana geupaih lom doa seumayang. Cara seumayang nyan hana geudoe, syarat dan rukun seumayang hana geudoe. Sementara iéleumé nyan wajéb geudoe. Hana geumeurunoe. Nyan dosa. Na ureuëng tuoh han geutem peurunoe, dosa geuh. Hana geuteumé peurunoe keu droe, hana geuyue jak meurunoe, dosa cit. Karena nyan kewajiban lakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Jadi tanyoe nyang teupeu wajéb tapeugah, "Hai neujak meurunoe." Cuman uroe nyoe meunoe nyang beumuphom, bék gadoh tapeusalah-salah ureuëng hana jak. Ha. Harôh salah geutanyoe han teunoh pakat jak. Hana serius pada tapakat. Sabab ijih buet keujahilan geupeugah, ijih kon pungo, tapi bagian dari pungo, jeunèh pungo jih. Ha. Jahé nyan, nau'un minal hus, hus. Na keudunguan. Nyan jih lam jeunèh pungo. Jadi, untuk peuubat jahé nyan persis lagée rumus peuubat ureuëng pungo. Peuubat ureuëng pungo han jeuet tapeusalah-salah ureuëng pungo nyan. Salah droe hana jak mubat, peue han pungo. Nyan santeut ureuëng peusalah ureuëng jih. Keu ureuëng pungo lagée. Tak peusalah jih. Ya kan? Meunyoe ka iteupeue jak keudroe jak mubat, nyan ka puléh pungo. Seulama pungo han iteupeue jak keudroe jak mubat, maka nyang puléh-puléh pungo bék saban ngon ureuëng pungo. Ateueh ureuëng pungo nyan tatrom ureuëng pungo nyan. Maka mita cara peuubat ya, cakop, pakat. Kadang han tem deungoe, bayah tabi mi lé meudua boh pingan, geutem deungoe, bi mi lé. Ya kan? Boh Nabi watée geupeutamong Islam, watée ureuëng nyan mandum. Kan geudakwah mantong, kan geudete mantong. Tu ureuëng Badui, ureuëng gampông ideh jak bak Nabi. Ya, hana geupeugah seumeubeuet ju. Bi bu-bu geulayani, kok gét geulayani. Geulakukan hal nyang baik-baik. Sehingga geuhargai, geupeumulia, hantom geurasa beureukat. Yue ureuëng nyan, hai ureuëng Badui, Arab gét. Watée meurasa sangat gét akhlak Nabi, cukup menyentuh hati, woe keudeh gampông. Nyoe ka jeuet tatamong Islam, aduh, hana kuteumé ureuëng gét lagée nyan. Nah. Arti jih ngon perilaku, ngon bahasa perilaku mengajak ureuëng bak kebaikan. Maka nyoe lah, jadi kai nyoe. Karena ileumé nyoe lagot ijih, kon karena tok ileumé, termasuk ureuëng meukat beupai. Ilôn sabe lôn peugah, boh mangat that peucai tanyoe peugét, tanyoe meukat bak ureuëng meukurab jaroe lagot. Nyan kon salah peucai, hai pajoh lé ureuëng, mungken ureuëng meukat salah. Ha, hai jaroe meukurab. Maka sukses Nabi, sukses bukan cara jih. Karena ileumé Nabi lewat pangkat nubuah cukup dalam. Ha, itu deungoe lé ureuëng laén. Meuseubi jak bahas ileumé lé Nabi, wah, ureuëng Badui jih, pai jak tuoh deungoe jih ileumé bak Nabi ngon pangkat nubuah. Tapi jiteutarék, ureuëng nyang teutarék keu agama karena dengan cara yang benar, dengan sentuhan-sentuhan yang benar. Maka nyoe keuh bunoe, bék gadoh tapeusalah ureuëng nyan. Kiban cit salah tanyoe. Dokto bék gadoh peusalah-salah ureuëng sakét. Peusalah-peusalah peunyakét. Peusalah droe mantong han sép cara ngon peuubat. Muhan pane puléh cit brat that sakét, nyang keuh kana droe brat bangai. Ci beubrat cara droe, padahai brat sakét. Sabab brat nyan kan hana gét tatuoh, watée ka tatuoh pane brat lom. Ya kan? Lagée ureuëng ka geubah wueh honda ka 2 kilo, hana udeb-udeb, hék geuh di teusuroh reuôh geuh. Pakon hék geuh engkol-engkol han udeb. Lagée engkol ka dapat tai engkol-engkol han udeb. Trok ureuëng tuoh, BO sagai peugah nyoe kawat nyoe putôh BO. Wai, jih kamoe. Ya, hana goe brat teusuroh, pakon ka tatuoh. Ha, nyan ban. Karena baru pertanyaan bak Teungku Amir. Laén soal nyang ada teman. Awak Teungku sampai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Hormati ya. Langsung ya. Kiban cara huköm tapeudeb beuet bak masjid lewat HP? Karena Allah peugah, "Fastami'u." Jadi, kemudian bak teumpat pesta, tapeugöt beuet, maksud ribut kali. Ureueng nyan deungon beuet nyang laén peugah-peugah haba. Apakah ureueng nyan na dosa? Dan teudeungoe beuet bak kaset, apakah nyang tanyoe deungoe? Hana tadeungoe, nyang tadeungoe haba nyang keuneuk pun na dosa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Deungoe Quran nyan geupeurintah. Na saboh peundapat wajéb deungoe. Saboh peundapat sunat muakkad deungoe. Cuman persoalan jih, tapeudeb lewat HP, han deungoe lé ureueng. Ha. Nyan peue salah ureueng peudeb, peue salah ureueng hana deungoe. Ya, keuneuk tanyong. Baik, jeuet taneuk peue salah, mandum salah keu salah. Ureueng hana deungoe, sikan eu hana kudeungoe, hana peudeb. Maka seubeuna jih meunoe, buet keubaikan nyan hana preh ureueng jih. Hana preh ureueng jideungoe, tapeudeungoe jih lé. Ha, cuman ni hal nyang beutôi, watèe ka tapeudeb, tayue deungoe. Cuman itanyoe taeu, nyoe hana layak untuk deungoe Quran. Hai ureueng deungoe keu seumupéh, deungoe bie jamé, tajak deungoe Quran, nyan teungoh peureumeun jamé. Deungoe Quran, dan peutimang jamé. Nyan ka salah teumpat, i. Ha, karena sesuatu ada tempatnya. Beupai teumpat nyoe teungoh teugai peureumeun jamé. Bèk tapeudeungoe Quran. Pulo ureueng peublah rumoh tutong. Ka tapeudeungoe Quran. Ureueng deungoe geupeurintah kacok ié hai keudeh ka sirap, tapeudeungoe Quran. Kayue deungoe ilèe teupeublah saja. Jadi bak teumpat droe maséng-maséng. Ha. Cuma nyang bèk mungkar, teujadi keumungkaran nyan tahindari. Ha. Nyan ban teuh. Sabab, peue kheun, meunyoe hana paih teumpat waktu, sesuaikan waktu. Sesuaikan tempatnya. Karena sesuatu ada waktunya, ada tempatnya. Ha, nyan ban. Saudara, Tuan Muda Zuli, komen? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Jadi menyangkut masalah hukum itu yang berkenaan dengan masalah seumamat. Jadi kalau najis yang berat atau mughalladhah, cara untuk menghilangkan zat najis tersebut adalah dengan cara tujuh kali dengan air langsung kepada kayu tersebut bercampur dengan tanah. Yang kedua pertanyaan ini, peue guna alat nyang laén selain daripada nyoe untuk dapat menghilangkan najis mughalladhah tersebut? Nyan nyang pertama. Yang kedua, menyangkut tentang masalah kelahiran Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masalah kelahiran Nabi. Peu kheueh na melalui adat nyang laén kelahiran Nabi selain daripada teumpat nyang biasa? teumpat laén nyang biasa ataupun na melalui teumpat laén atau jalan pelayanan Nabi. Mungkin sampai di kalangan automotif menyangkut masalah sabda Nabi. Meunyoe secara geutanyoe lewat tabeuet atau geupeugah ulée, Nabi lahé, dia lahé beuet, ban lahé Nabi ka lheueh kakal. Apakah khatan Nabi na pendapat nyang mengatakan khatan Nabi setelah berumur 7 tahun? Mungkin lheueh boh pertanyaan nyan nyang mantong berselisih di kalangan masyarakat sekitar kemasjidan Majalaya. Mohon Abu untuk Abu jelaskan lheueh boh pembicaraan tersebut. Terima kasih. Nyang pertama bunoe peue dah? Oh, seumama. Seumama tujoh goe ngon ié salah satu jih beuna tanoh. Peue na alat laén geulantoe tanoh? Pertama, nyang peureulée beumuphom tanyoe, nyan huköm syariat geuyue ngon tanoh. Ha. Ulée nyan tanyoe lom beumuphom saboh teuk rahasia syariat nyan. Nyan han abéh tateupeue lé tanyoe. Ha, karena seluruh syariat peue nyang geuyue nyan untuk kebaikan bagi manusia, nyan nyang paleng, meunyoe lam kalangan hamba nyang paleng teupeue hikmah dan rahasia-rahasia syariat nyang keudroe ngon rasul. Kemudian ulama-ulama nyang neubri ileumé hikmah lé Allah tentang rahasia-rahasia ibadah. Nyang paleng teupeue rahasia manfaat syariat nyan adalah droen Allah nyang peurintah untuk syariat nyan. Nyang peureulée tayakini lé tanyoe ureuëng beriman, bahwa seluruh peue nyang geuyue nyan untuk kebaikan bagi manusia. Kon kebaikan keu Allah na geupeunian sapeue. Hinan akui lé. Ha. Nyang geuyue sumbayang meuseujih, suboh pakon dua rakaat, itu ada asrar tersendiri nyang manfaat keu hamba. Na peungaroh jih, kon ka seudari nyan. Cuma tanyoe hamba hana teupeue. Pakon luhô peuet rakaat, pakon mugrib kon peuet beulhée. Nyan mandum na rahasia usul manfaat nyang luar biasa nyang habéh tateupeue lé tanyoe hamba. Tanyoe peubuet jih mantong. Persis lagée ureuëng pajoh ubat, peue posisi ubat nyoe, peue fungsi ubat nyoe. Habéh tateupeue, pajoh ju kayue dokto. Ha, teumanfaat keunoe. Meunan cit di dalam geuyue tanoh. Nyan tanoh nyan dari jameun uroe jih, lôn teuingat lôn, tetapi walaupun hana akurat informasi, jameun na pernah pendapat bunoe, nyoe uroe jih jameun hana sabon, nyoe ka na sabon. Man ka leubeh paih sabon ngon tanoh. Ya, bak taseumiké lé geutanyoe. Ngon akai tanyoe. Keu ureuëng akai laén nyoe cit. Padahai mandum tanyoe tu'én akai. Dudoe teuilakukan penelitian, rupa jih na kumeun atau semacam virus nyang han jih ngon sabon nyang na bak asée. Ijih seumaloi ngon tanoh. Sabon nyan jih beda fungsi jih. Tanoh nyan beda, nyan teurumpok ileumé dudoe. Ileumé dudoe meurumpok. Jadi, han jeuet cepat-cepat geutanyoe tarubah syariat ngon utak tanyoe. Karena pikeran tanyoe saban lagée mata, mata terbatas memandang, meunan cit pikeran terbatas untuk tateupeue. Ada nyan. Maka woe syariat jih mantong. Ulama pun dari mujtahid-mujtahid mutlak jameun hana pernah geuijtihad bahwa gantoe ngon puléh. Ha, tanyoe bèk tajak gantoe ngon peue laén. Karena han sép ileumèe teuntang peue nyang na lam tanoh nyan nyang berkaitan untuk anti peue nyang na bak bui atawa asèe. Mak geuh nyan mantong. Ha, dah. Nyan nyang pertama. Nyang kedua, masalah teumpat lahé Nabi nyang ka ata ka mutawatir. Ha, meunyoe na nyang aneh-aneh nyan bèk gabuek teuh tadi. Teumpat lahé Nabi dan uroe nyoe teumasok teurakhir, uroe nyoe lheueh mantong, Maulidin Nabi nyan di Suqillel, yaitu paih arah pintoe Babussalam, Suqillel, trok ngon dudoe mantong jipeukeukal. Na lôn deungoe watèe ibloe doser han reuloh. Laén ka ilheueh-lheueh dum pat seujarah-seujarah. Maka nyan tinggai Maulidin Nabi, teumpat lahé Nabi. Ha, jadi na bukti seujarah jih sampai teumpat. Yaitu, paih dan nyoe kawasan-kawasan Suqillel keunoe. Ha, jadi lahé inan ju. Ha, oh, na ureueng peugah teumpat laén nyan, nyan bèk gabuek teuh tadi. Pulom uroe nyoe, nyoe kan dalam rangka menyesatkan Islam, balik-balik sejarah, mak gadôh sejarah Islam. Nyan na usaha-usaha gob. Maka tanyoe tacok ata silsilah awai. Pulom nyang tareumpok ileumèe geutanyoe dari silsilah Ahlussunnah wal Jamaah. Tanyoe tateupeue bahwa ureueng nyoe sangat geujaga silsilah ileumèe nyan. Ha. Nyang keulhèe meunoe peue lah? Masalah khatan lagèe nyan cit. Ha, nyang kana Nabi ka lheueh khatan dari awal. Sabab lôn sendiri hana lôn teumé na data dalil nyang valid keu 7 thôn. Tu nyang sahih. Oh, meunan. Hana, nyoe dalam sejarah-sejarah kelahiran Nabi, lôn hana ileumèe lôn keu lahé peue laén. Teutap lagèe biasa. Lagèe kelahiran manusia normal biasa jih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bak lôn bacut ayah, meutanyong masalah, meuseu geutanyoe ka meulazamah deungon hareuta hareuem, tapi ka hareuem lam jiwa. Cuma untuk tanyoe ubah, tanyoe boh hareuta hareuem nyan, nyan kiban caranya. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meunyoe cara peugah mangat that. Hai, keubak duek tabeuh hareuta hareuem nyan. Tabeuh aju. Takeubah aju. Nyoe tapeugah. Tetapi untuk eksekusi jih, ijih harus mulai dari komitmen yang kuat di hati, yang menjadi salah satu dari rukun taubat. Untuk komitmen yang kuat di hati nyan dimulai oleh sebuah keinsafan dan rasa takut. Ha. Karena meunyoe hanseb keinsafan, hanseb rasa takut, nyoe terlalu beban untuk merubah kebiasaan nyang kana. Pulom kebiasaan nyan na nikmat nyang sesuai ngon nafsu. Maka, ureuëng barô minah bak saboh teumpat, bubrak yo ilée phon. Nyoe kan? Meuseu ureuëng teungeut that, tapakat beudôh keu han ék beudôh. Maka teungeut ku that-that kheun, mangat that-that. Tayue beudôh meunan-meunan. Meunan-meunan tayue beudôh, ék beudôh. Ha. Hana teugerak untuk beudôh. Peurtama teungoh geunikmati teungeut, óh lheueh nyan memang han seb teungeut. Ci meunyoe hu apui rumoh. Bék neubeudôh neu, aju inan. Oke? Mumang-mumang hana lé. Pakon watée ka brat yo, itu mumang-mumang hana lé. Seu-i-seu-i hana lé. Pakon? Brat yo. Nyang saboh brat galak. Maka hinoe keuh peureulée iéleumé, mukaddimah taubat. Jadi, untuk ureuëng nyoe cara taubat jih, peurtama adak jeuet beuna ureuëng nyang bimbéng gobnyan. Han ék droe-droe. Ha, bimbéng gobnyan ikuti rumusan-rumusan mukaddimah taubat, sehingga ureuëng rôh lam taubat. Nyang keudua, ya, inti dari taubat. Karena untuk taubat nyoe hék karena kreueh até deungon dosa-dosa. Peue lom uroe nyoe na harta hareuem. Nyang hinan na nikmat nyang sisuai ngon nafsu teuh. Bak balek ata nyan, nyang hinan brat bak pikeran. Nyan meunyoe hana meuseb seumangat untuk selamatkan akhirat, seumangat takut dari dosa-dosa, dan seumangat memperbaiki diri, sulit korbankan perasaannya. Karena manusia setiap merubah masa depan lebih baik butuh pengorbanan. Pengorbanan yang paling berat yaitu mengorbankan peue nyang kana bak jaroe dan kebiasaan-kebiasaan nyang kana. Nyan meunan cara jih, payah mita ureuëng dah. Payah tajak kalon ureuëng-ureuëng nyang sadar, nyang insaf. Jadi peungaruhi jih keu ngon lisan mantong. Payah beuna suasana nyang peungaruh. Geukalon ureuëng nyang deuek taubat laén, geukalon ureuëng sadar laén, beurada di lingkungan ureuëng nyang gét-gét, nyan hinan lah nyang meurubah. Nan. Singkat-singkat untuk pertanyaan. Inoe ya, Pak. Judi online teuga that. Cuma bak that nyan cukup payah. Peue keuchik nyang na gampông meuneumbui na roh tanggong dosa peulama nyan nyang awak nyoe main-main judi nyan. Sekian ya, teman-teman. Hana meucih judi online, hana meucih dumpeue ateueh nama keumungkaran, keungkah nyan tanggong jawab bersama. Dosa jih seumaken ureuëng teuga bat kuasa untuk meulakukan atra nyan, seumaken rayeuk dosa jih. Maka kekuasaan itu amanah. Amanah Allah, meunyoe han tapaké atra nyan untuk teugah keumungkaran, nyan tanggong jaweueb singoh di akhirat. Sabab seumaken tanyoe jeuet keu peumimpin, seumaken rayeuk tanggong jaweueb. Persis lagée beureukat, sidroe ureuëng agam gohlom geumeukawen. Meuseujih. Nyan dosa ureuëng inong hana rhot nyan. Hana keuwajiban, ya. Watée ka jeuet keu peumimpin rumoh tangga, dosa nyang na lam isi rumah tangga itu menjadi dosa peumimpin. Tapi meunyoe ék geupimpin beugét, menjadi pahala. Maka geupeugah teuk, sidroe peumimpin nyang adil, artinya bisa menegakkan kebaikan, ma'ruf, dan melarang kemungkaran, hana melakukan kemungkaran, siuroe geupimpin lagée 60 thon ibadat ureuëng biasa. Tapi seubalek jih, siuroe zalem lagée 60 thon ureuëng peubuet maksiet pribadi. Jadi na sisi gét, na sisi brok jih. Meunyoe gét brat gét, meunyoe brok brat bahaya. Jadi amanah, dah hanjeuet tapeugah, tanyoe. Nyoe ilôn nanggroe demokrasi. Kon nanggroe Islam, adat demokrasi, adat beurangkapat, ata Allah Taala mandum. Hanjeuet peugah ilôn hana kuseumayang bak nanggroe demokrasi, hana. Ya, jeuet-jeuet ata. Kewajiban aturan Allah tetap berlaku sampai kapan pun. Soe nyang brat berkuasa, brat tanggung jaweueb. Brat teuga, brat tanggung jaweueb. Maka peugah, "Man ra'a minkum mungkaran falyughayyir biyadih." Yadih lambang dari power, kekuasaan. Pakai kekuasaan nyan untuk tegah kemungkaran nyan. Oh, hana kemampuan rot nan, bilisanih, lidah mantong. Oh, ka han ék ngon lidah pih han sé. Watée tatam keu itinggai mungkar, itamah peubuet mungkar di nyan geutanyoe lom. Fa biqalbih, ngon hati. Nyang bék setuju. Setuju dengan kemungkaran itu dosa. Gob peubuet dosa, ka meudosa. Setuju tanyoe gob peubuet dosa, dosa cit. Ha, kira-kira bék setuju. Nyoe ka han ék ngon lidah. Jadi keuneuk lheueh buet pakon jeuet keu murka Allah. Nyang keujeuet peugah bala treun lam saboh nanggroe karena meninggalkan amar ma'ruf nahi mungkar. Oh, ureuëng jih hana geupeubuet keumungkaran. Mungkar karena tidak melarang orang lain. Sebatas mampu. Maka tanyoe udeb lam donya nyoe, meunyoe udeb lam keumungkaran, nyan menjadi kewajiban meurunoe ileumé. Ileumé amar ma'ruf nahi mungkar. Teuh-teuh nyang wajéb tapeubuet ngon keumungkaran gob dalam sesuai ngon status geutanyoe, teuh-teuh nyang han wajéb beuna. Nyan meunyoe hana, geutanyoe kon berdosa karena dosa droe teuh, tapi berdosa karena orang lain. Boleh jadi sidroe mak ngon yah hana geutamong nuraka ngon dosa droe, tapi ngon geubiarkan isi rumah tangga dalam dosa. Nyang jeuet keu dayus geupeugah. Memang hai udeb lam donya nyoe. Ha, nyang keujeuet Imam Al-Ghazali geupeugét bab. Na bab mukhalafah, bab uzlah. Kalau anda tidak ingin dosa orang lain menjadi dosa anda, dan jangan dirusak oleh orang lain, anda jangan rusak karena orang lain, maka uzlahlah. Mita teumpat. Udeh lam guha, lam gunong, ada gob peubuet dosa, hana leuleh tengok. Ha. Tapi kalau sudah mukhalatah, itu banyak kewajiban-kewajiban. Kalau sudah hidup di ruang publik, Islam punya rumusan. Rumusan amar ma'ruf nahi mungkar. Oleh nyan rumusan peue sikap tanyoe nyang peureulée talakukan. Nyan menjadi ilmu wajéb. Payah peurunoe. Jadi, nyang seumeubeuet-seumeubeuet nyan payah peurunoe nyan. Ha, meusti semacam meunoe. Ya, nyoe tapeugah aju malam nyoe, kon peurunoe beuet. Nyoe tanyoe ka udeb lam kawan ramé, hal nyang paleng peunteng payah tajaga, peuet boh. Meuhan reuloh teuh. Pertama, tapeugah tanyoe, amar ma'ruf, nahi mungkar. Jangan sampai dosa orang lain menjadi dosa bersama. Yang kedua, ikhlas. Jaga hati ikhlas. Karena biasa watée udeb lam ruang publik, ibadat hana ikhlas lé, ka peuleumah cah. Cari nilai bak manusia nyoe. Teuh-teuh nyang bernilai nyan tapeubuet, teuh nyang hayeue manusia nyan tapeubuet. Gadôh ikhlas teuh. Yang didorong oleh lé kon keikhlasan, lé ria. Nyang keulhée, jaga jangan ghibah, bék meuupat. Nyan jaga, meuhan pakon na taibadat, tapi abéh dosa bak tameuupat ngon tadeungoe upat. Hai ureuëng meuupat nyoe kon keu hadiah pahala keu gob. Deungoe upat keu meudosa cit, jaga ata nyan. Peue lom awak nyoe? Teknologi nyan menjadi alat yang paling canggih untuk meuupat. Auto meuupat ke. Ha, otomatis jih. Tanyoe teungoh taéh nyan meuupat jalan jih. Share, share. Ya, ya, ya. Namimah. Nyan kadang nyan mé-mé berita, berita nyoe mé keudeh yang merusak suasana. Menjadi sumber fasad. Bak mé-mé haba. Ma uroe nyoe, hana payah mé, até tamé haba, hana payah jak tuboh. Nyoe jameun payah tamé tuboh, até nak peugah haba ngon ureuëng laén. Telepon tan, sapeue tan. Uroe nyoe hana payah jak kan, kok gampang kan? Jeuet keu namimah uroe nyoe, seb alat. Jadi alat tamong lam neuraka nyoe na teknologi, pakai teknologi. Bagah trok tu neuraka. Ha. Maka hati-hati. Tu ajari. Macam kemungkaran. Watée musém piléh gampông, nyang pih ka keudroe piléh keuchik. Pakon tamong neuraka gara-gara piléh keuchik? Pakon? Paké mupat keunoe, mupat keudeh. Bukan ié ureuëng nyoe, bukan ié ureuëng jéh, dudoe ka trok neuraka. Mat pat keuchik nyan ho geuh. Hai di donya jameun hana kutoe, di ka teumpat-teumpat woe keunoe woe kira geuh. Nyan ka hinan bermasalah. Konflik nyan. Meunan keu peue-peue laén. Ha, nyang meunan. Nyan cuman tabahas nyang detail, hana pokok jih nyan beuna gambaran nyan. Ha, dan lheueh neudeungoe droe neupeutrok siat bak gob talông beura. Bèk deungoe nyan, ih, nyan dosa siat dan neupeutrok. Beutôi, rupa jih tanyoe meunyoe ka udép lam publik, ruang publik, beuna ileumèe teuntang amar ma'ruf nahi mungkar, karena nyan keuwajéban. Tanyoe beuna ileumèe nyang membuat tanyoe hana suka memfitnah, ghibah. Beuna ileumèe nyang menghilangkan sikap namimah. Bèk gampang-gampang share-share berita, uroe nyoe mat HP bak jaroe. Ha, pulsa mungkin murah. Pulsa gratis. Lheueh buet tamong neuraka ngon gratis. Meukeupot gratis dak tamong neuraka. Dia kan, tapi tamong neuraka gratis bah. Ada beugratis beu bèk si. Nah. Terima kasih kami ucapkan kepada Ayah untuk alasan sesi tanya jawab kita pada hari ini karena jam 12 kurang 15. Kamoe dari pengurus masjid, Kemasjidan Mata Raya, mengucapkan terima kasih terutama sekali kepada Ayah yang telah menyumbangkan kamoe, juga kepada seluruh para hadirin, jemaah sekalian yang ka sekiranya geutanyoe duek dalam rangka geutanyoe menerima nasihat dari Ayah. Nah, terima kasih kepada Ayah kamoe ucapkan, semoga bisa dari Allah Subhanahu wa Taala, untuk keberkahan acara kamoe lakèe Ayah membaca doa, berdoa wujud untuk tutup acara. Terima kasih. Jadi, akhir kata, hanya pesan pertama keu droe sendiri dan tanyoe mandum, tadoa bak Allah supaya Allah beri taufik dan hidayah kepada tanyoe. Peue nyang geupeugah lé Allah nyan menjadi kehidupan tanyoe, yaitu pastikan iman dalam dada, selalu berjuang dalam amal saleh hari-hari yang dijalani. Yang kedua, saling mengajak orang pada kebaikan dan komit tetap konsisten di atas kebenaran agama. Mari sama-sama dalam doa, kosongkan hati kita dari selain Allah. Doa adalah munajat dan hormat tanyoe kepada Allah. Allah melihat tanyoe mohon bak Allah dengan hati atau hanya lidah. Yang kanan hati, beuna tanyoe mohon bak Allah. Dan ucapkan amin, lakèe teurimong bak Allah juga dengan hati. Semoga beuteurimong lé Allah. Kosongkan hati dari selain Allah, jinoe tanyoe sama-sama munajat, berinteraksi hati dengan Allah.